Sùng chụp chụp xuống Zakaria, Assalamualaikum. Chụp xuống lúc chân chân bọt bạc và lúc một salam bạc khá bạc. Rì rì nè, đàn bàn mọi chế chân mùi lúc chân chân bọt bùi khám chế chế kênh tỏa lưng dù mất trọng bạc tay nơi chân mùi kênh kênh đau hơi bạc. Hai khi chúng khâm than được chân nằm bì bọn phai buôn khẳng mộc ní rồi có tỏa mộc tiết ní. Sùng lên lúc chân chân bọt đừng lư sùng lên nơi lò o đó đai lúc bạc cho bọn sai phụ đồng miền nâng nơi tại bàn đất đai. Lời dừng nghĩa mà rương dương này vinh ní cư chế ca cho tôi chụp bởi chế bộ rạch lương tìm mùi hơi rồi bỏ lộ hôn mà nát nơi ấy đồng bọn rôn tại ní. Ta hôn mà nát nâng bàn đi dây ích là sẵn dạy ích là chế mùi bởi chế bộ rạch được không? Bạn, ở cùng trả lộ chân nhận bọt bạc hơi ở vây đó chế ca xâm khăn tại tôi nâng lộ hôn mà nát ní khinh thay chế lực tìm mùi hơi bằng tòa bì lộ bàn sau năm nay to bia bốc ra bao lúc nữa ở với đại chiếc cua chập ở rộng mạnh tên nút nên môn lúc tới nước cư bằng đánh xa bò miền trong bạc bụng chọc mình thích ở đại xa bò miền đã sạch nâng thả bà ra bao lúc nâng bàn tay xâm phía chi chân mà đang chỉ dấu mà bình tế có bằng không nhà tế thà bố quát xa bài chất ná đã thả bà bà bằng đánh chanh ở trên nơi đồng bàn rừng thái này bàn tay bởi dương mưa làm phía chất đánh với cái khó bình nâng nhưng trong lúc bia xa ra bao lúc mà nâng thái này khuyên thà bàn chua chia bọt bà môi dùng một sạp การคลายสนรักฐานบอลลูกนั้นบ่ยยังมือเป็นอันเมนเทนเตอร์ในปีกลายชานั้นในเลยชานั้นวิปริบทีบโดยเชื่อตัวละครให้จะตัวละครนั้นมันจะตัวจัดล่อได้คือตัวแยกในจัดกระทบปันท้ายทวีจีนยีจัดล่อยิ่งจ้องบัญเจ้าท้าวไวโลฮมานายบานยีในไทยนี่หาบริจการลวงจัดจานเชียงปีโปรทันลูกบานซ่อนยาท้านั้นรีบจอมเฮท่าราชนาสมปอนดับบันรุนตายนี่หนึ่งปลายคลายตัวเชียตีกรองมวยได้เมียนสะพอนเพียบนั่งลงบันเปรียบเทียบท่ามันจังตัวดัมบอนรีสอร์ทไกลดาลกมซานดาลออจาเลยพบโลกเลยบัดให้โลหะมันได้บันสังกัดคนท่าไกลปีริบจอมเฮท่าได้ชนะสัมปอนไอ้ที่นั่นคือลูกปัดไทม์เมียนลานกรองดอกกรึงติดสำหรับดัชนีจูนปรับไปดัมบอนรุนตาให้มากรองซิมรีบเองจังจะดามไว้ดาโลหะมันได้บันทลายไกลปีกาสันยาสับแบบยางในโลหะมันได้กับบันทลายกาปีปกระบาดโลกดับบันบันดังไปชื่อปรับแทงบังคอมนั่งท้าบัดเซนเจียมมันบันดังเจนเตนั่งคือหนึ่งทัวร์เอาองค์การยูนิสโกนั่งดอกดับบอนประสาทอารมณ์ในยานทางประสาทนั้นจังปีประเด็นพรมพบโลกไทม์ผิดพองบาสมสตับหลายในบันทึกฉันบ้างไทยนี่เฮ้ยได้ยื่นตระกูลหรือรีรอท่าวิบาลเบียนกาตระกูลบาสันจีประสาทโกวอดได้ยื่นปิชนามเก้ามวยสัตว์หนึ่งนงสถานเพียบห้าในเพย์เบตเต็ดในกากรุธนาประสาทเยอะมันจะนู่นดูละลมกลองเตยยื่นบ้านก่อสร้างลางเวงโดยประสาทปฏิชมาไอดูลไว้คืนตกเจ้าดูอ้อทมองแล้วยังจับประดามพกุมลางไว้อย่างว่าพี่น้ำมอมตะบานเบอร์ประสาทเกวัดเมียนไปอย่างห้าหรือวยประสาทนาในขนมดังประสาทโต้ประสาททมเมียนไปอย่างห้าไอ้เยอะเหมือนไอ้จุ๊จุ๊ไทยตอมบานเยอะโดยเขี่ยมใจเหมือนไอ้ไทยตอมหายสำคัญมุมฟอดใบเยอะเหมือนตะตัวอ่านวัดตามแหละขาดดิประสาทดับบอนประสาทแต่บูลอาจจะเริ่มบาดดอกชิปีบัญชีในไปแต่กับพอดชีบาดบาดจักรยานมวลหนึ่งประตอติดติดลูกคนมันแน่นเนียนประสาทถ้าเบอร์เซนจีมันเป็นดังติดจีโปรับเจงเตยูเนสโกหนึ่งอาจดอกประสาทก็นี่เจงปีบัญชีไปแต่กับพอดไปพบลูกตาเมียนตำแหน่งไอพีข้างองค์การยูเนสโกมาได้ติบาดสมโตลูกจีนจะมาประหารจีไอ้ยลดังจับเชียงคำเทศสารลดหลอดเปลือกการในยูนิสโกได้ปันตายไว้ได้จากการสำคัญนี่ไว้ในโลกหุ่นโลกหุ่นมนัดบันเลือกล้านเป็นนี่คือบ่อยเมื่อหลังปีระบายการระบอองการเลยโดนถอดเชียงวิ่งบันเลือกล้างทักกรันได้เฉลี่ยเตยกเลยยูนิสโกทานหนึ่งดอกดับบอลบัสซานนั่งจังปีประเด็กพรบัสเซนเชียมันเหมือนดังปลอดจังเตยเอาไว้ได้จากการสำคัญนั่งองการเลยโดนถอดเชียงนั่งบันได้เลยคัดสนาสมนุษย์สู่ทางยูนิสโกทางยูนิสโกบันทายตอบการเป็นทำไมการจะจองใครวิจารณ์นั่งบันเลือกลางท้ายูนิสโกเหมือนบันความตรอเลือกกลุ่มโรงมาดังเจนิเตให้ยูนิสโกนั่งมันความตรอจมพัวพันกาบันดังเจนิเตยูนิสโกก็มันบันดมรื้อเอารัฐพิบาลปกระบาดโลกจนปกระบาดโลกดังน้อมนั่งโลหิตสายนั่งบังดังไปเชียร์ประจันได้ก็คือก็อ้อยรู้เลยปีดับบอลได้ปุ๊กก็รู้ในภูมิใจเขาได้ให้ปัญหาสำคัญมือเทียนนั้นท่า
vậy là luôn hôn mà nãy bạn lướt lang nó cứ bởi dương mưa mà trên nó cứ chia bằng pin tại mà đòn ai bị protein UNESCO ban cầm nót ấy và tham bị ba lần đã rồi bài ca chết mấy một căn khang UNESCO ông pi pan ca rồi bảo tham ban là không ca à phải ra đến đầu bàn ông cô đừng bàn tay mình ban bằng chia tha đôi đầm rơi ai bờ rót đứng trên nhục tề bạn hai nhóm trong nghĩa một pi khang bờ rót mình với đôi lúc hôm nay bạn lướt lang nơi thay nấy bờ rót hạ bên đôi chia mình miền trung nước chân đó có mình miền trung nửa đầu tề phải pro tha với đặc ca lang chia sai nơi đầm bàn run tại ai nứng việc khâu pi với đặc ca bật miền này tham bạch miền tha nơi pi đai phù qua cái phong tai chậm pẹp bầm nói thằng nia kia vòn co phong nứng bài chia trời ba đặc tha phải ba nứng bệnh đánh tranh tiết hai trang đại phụ quát mình miễn càng nghe thưa từ nơi đồng bằng run tại nâng tiện sai nữa đại biết chẳng ngay ngay pi tích long phẩm an chia sai 10 km miền hạ đôi vô phụ quát từ bọc bóng chào lên chân chật đàm hai ngày nấy luôn hôm nay từ lực thi mũi từ luôn chất bờ rót đòi tầm nón chia khai tha từ nơi đại bờ rót miền ấy si ở miền ấy thưa tới hai nuông kia người bạc bao bạc trắng nâng cùng rồng nâng có thả bàn này bạn và nghĩa mà riêng phía xa rồi bao lưu hôn mà nay thà ông ca UNESCO nâng ai nâng đo phát sát ngô nâng tranh tí bình chí phê tế kết phòng bị phục lô kênh vinh lục Zakaria có bạn lực lăng hà hay lục nền điên mà chân nôn có bạn đang ngay khi ông có thật lọp thừa chí bởi thiên ông ca UNESCO bởi trang khai xin riêng nâng hãy đào thu nền tí xong khăn khăn ông ca xong rộp xong ruột đảm bởi miên cá đã phát sát ngô chô nông bình chí phê tế kết phòng bị phục lô nâng tam bất rương ra nâng ca á thị rẽ nâng phát sát ngô ní cứ thà miên trả nâng mình mến lẽ khăn trời tệ đánh bởi chí bởi tranh tí đập bọn ngô nâng mình đánh tranh tê nâng nâng đo ấy nâng mình bà quát thá ní chì bà nhà mùi tê nâng miên bà nhà chả răng tiết ná đài miên bà nhà nâng đâm bò nâng đô chì ca đài á đi nhát ở miên ca pra sát nâng nâng cốt bông nông bình ní chì cam ca song ô tài xe ca đài phư ở miên ca pra tức chả nâng ở chít tức tì nâng đây nâng đài phư ở pra sát sở đây chì đám ní kì chì cụ thân thùm đài mình đúng mình nia nè chùm niên phân này pra sát bò ràn ạ thịa pra sát bò ràn nâng cơ dục chất tục đã hơi rì khôn rõ thạp bì bác nông ca đã bận đau ở miền ca ạ phì vọt nâng khâm miên chê rập hiếp ạ phì vọt nâng khâm miên phụm đàn song ô tài song sân khá kia restaurant ấy nâng cư tha ta mong phư chất nâng cư chê bà nhà hà xâm khăn cả đài lục hôn mà nát cua tài lượng mô bề nít thay chì lẹ khăn mùi chùm nuốt đà kì ai nâng đó pra sát tranh tí mình chì bệ thệ phong bì phụm lúc mình mến rương ca bận đánh bì chì bò rõ nô tệ bà lời ní lục Zakaria ta khang ông ca sử thị bà đục nông sọc vinh ta có vụ quạt lược bạp na đai chùm bùa ca đà bận đánh tranh đi bà bạn bờ khang ông ca sử thị nông sọc vinh bờ đà bàn mờ khơi nâng rau khơi nâng cư mình khóc bì ông ca lời lấy cho anh ra chiếc dế đà rau khơi tha ca đà bận đánh tranh đi kì chì ca rùm lộp sử thị nông thôn thông hồ hai hạ bà đục khuôn ai anh ta mà đón trong niềm chìm mê đằng đoàn là ngồi vây đó chắc là xong khăn nâng ca đòi dâu đã đại chênh nâng cứ mình biến hệ tha đại chân là xong bọn phương tức ấy hay mình biến ca nghiệt phư hay dô tới đôi chìa đã bọc bóng chào thầy mà đón ngồi vây đó chắc là bánh hà mùi thì nâng cứ tha khá ông ca xìm nối cập rùi bà rong khách rất tha phía ba lên bản đánh chênh mà thầy thì đại bác xông đập bà xa hà rô bò lục văn sập hát đã chìm mần trên sức thịt mần nụ đã khó mơ lòng phí bánh hà chìm nối đế lý nâng Campuchia nâng bản thích sân bà chúng nhóm có xong nó phần nông bộ ao rửa thả ba là nát mấy thì sẽ lúc mình dụ ớt mình phải năng tạm đó mình ta phải nất mới từ lớp côn dụ bái đây thì mình nấu thả nóng tăng để tranh tăng phải chân nằm phim còn là buồn máu hơi xong hỏi ạ nó vọt nó phô cá nó hơi nâng ạ cứ có bình chốc khi mình to nó ca mình lên tranh đó mà khóm hơi đầu dâu chất cục đắc từ lớp chiếc rốt ta rương rao bọc quát để từ ba mình tranh dân bọc tôi bằng khóm nâng hơi trứng đó chỉ ạ tiếp tiếp nông ca đọc trái đôi dẻ lượng dụ ẩn trái ban nước lại chân bạn lưu trình bạn bạn khi mà song song khai bản tích cho đời sau nhằm trong tục về là tục này thì việt ca này đáp này về bản tích đi với đến trong song cắt hơn luôn các bạn lực lắng đây ông pì lệ khăn là bằng cả UNESCO nó phần tay bởi dân mưa mình tại đó bằng xì một điểm cực miền mình lấy đôi lục bạn lực lắng bảy mình chân hơi bởi dân mưa làm pì phục vật đam nơi ca bản đánh chân đi với nó cứ cầm hôn nà gà với lực trong từ sang song do đây là bằng đang từ bên đây phía hàng đam nó chia hai thol nơi bị cày cha đã dân từ ở đây là rung trăm mưa to thì thắt tá đầm bon phum cha nâng cày pì bản đánh chân nâng đặt tháp pì bao lâu hôm nay thừa quay đập bọn nó bạn
បាទអរគុណហើយហ្សាការីយ៉ានិងមាននីតិវិទ្យាអ្នកស្ដាប់វិទ្យុអេស៊ីស្រីនាពេលបន្តិចទៀតនេះសូមអរគុណហើយជាពិសេសឆ្នាំថ្មីឆ្នាំសកលជាតិមកដល់ផងជូនពរហ្សាការីយ៉ាហើយនិងក្រុមគ្រួសារឲ្យមានសេចក្តីសុខសប្បាយហើយក៏ឆ្លៀតឱកាសនេះជូនពរលោកអ្នកនាងកញ្ញាដែរក្នុងឆ្នាំថ្មីឆ្នាំសកលនេះសូមឲ្យលោកអ្នកនាងតែងតែពងប្រាថ្នាឲ្យមិនទាន់មានឱកាសក្នុងការសម្រេចឲ្យបានសូមសម្រេចឲ្យបានក្នុងឆ្នាំ
hay nơi trong ឆ្នាំ ថ្មី នេះ ហើយ នឹង សង្ឃឹម ថា ឆ្នាំ ថ្មី នឹង មាន សិទ្ធិ ភាព ជាង ឆ្នាំ ចាស់ ប៉ុន្តែ ជា ពិសេស នៅ ពេល នេះ ខ្ញុំ បាទ សូម ជូន ពរ ដល់ ជន ច្បត់ តែ ម្ដង ហើយ ពិសេស នៅ ការ វះ កាត់ នៅ ពេល ខាង មុខ នេះ នៅ ថ្ងៃ 20 ជាង បន្ទាប់ ពី គ្រីស្មាស់ នេះ ឲ្យ លោក ទទួល បាន វះ កាត់ បាន ជោគជ័យ ក្រុម វិជ្ជបណ្ឌិត នឹង ទទួល ធ្វើ ការ វះ កាត់ លោក បាន ជោគជ័យ ហើយ នឹង បន្ត បេសកកម្ម របស់ យើង ទៅ មុខ ទៀត បាទ CPLU ក្នុង ការ ឲ្យ វិជា ឡើង វិញ ដើម្បី មក និយាយ បាន ឡើង វិញ ប៉ុន្តែ យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ ចុះ ក៏ ខ្ញុំ ក៏ នឹង មាន សង្ឃឹម ចិត្តិច ប្រមាណ ឆ្នាំ ហើយ ដែល មាន ជំងឺ នឹង ខ្ញុំ នៅ តស៊ូ បាន ហើយ ខ្ញុំ សង្ឃឹម ថា នឹង តស៊ូ បាន នា ដំណាក់ កាល នេះ ទៀត ក្រោយ ថា សូម ជម្រាប លា ដែរ បើសិន ជា បាត់ មុក មាត់ យូ មិន រត់ ទៅ ចូល ខាង ណា ខាង នៃ មិន ទៅ ធ្វើ នយោបាយ មិន ទៅ ចូល រួម ឯ ជាមួយ គណៈ បក ណា ទេ បើ និយាយ មិន កើត ទេ នៅ ជា បាល់ តែ ក៏ នៅ ជួយ ការ ងារ ពី ក្រោយ ដែរ ហើយ នៅ តែ អាស៊ី ស្រី ដដែល ដូច្នេះ បើ សិន ជា លោក នៅ បាត់ មុខ មួយ រយៈ គឺ មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ នឹង បន្ត ព្យាបាល ជំងឺ ដែល ខ្ញុំ មាន 4-5 ឆ្នាំ នោះ ហើយ ហើយ ពេល នេះ នឹង ត្រូវ ការ វះ កាត់ ជា លើក ចុង ក្រោយ ទៀត បាទ សូម អរគុណ សកលយា បាទ អរគុណ បាទ ខ្ញុំ សង្ឃឹម ថា អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ នឹង ថែ រក្សា លោក ជា ចិត្ត បត់ ហើយ ពិសេស គឺ សម្រាប់ រយៈ ពេល ខ្លី នេះ នឹង បន្ត ការ ងារ ទៀត បាទ ខ្ញុំ នឹង ប្រែ ធ្វើ សូម ទៀត អរគុណ ណាស់ បាទដូច្នេះអរគុណសកលយាទៅត្រឹមនេះបាទបាទជម្រាបលាបាទបាទ